I to zabiera dech, że jest coś, a nie nic. Gdy budzisz się, to nadal jesteś ty. I to zabiera dech, że obok ciebie jest ktoś i że mogło być nic, a jest wszystko. Te słowa refrenu dość popularnego niedawno utworu Kwiatu Jabłoni świetnie wyraża kolejny wyraz prostoty, który prowadzi nas do szczęścia. Jest nim niezwykłość zwykłości. Bardzo często żyjemy otoczeni prostym dobrem. Dobrym domem, ludźmi wokół nas, sukcesami, warunkami życia. A jednocześnie nic nam to nie daje. Ciągle szukamy czegoś, co nas zadowoli. Kiedyś zauważyłem, że to dobro, które mamy, dopiero daje nam szczęście wtedy, gdy je dostrzeżemy. W przeciwnym wypadku na nic się nie przydaje. Potrzebujemy czasem po prostu zatrzymać się, rozglądnąć i pomyśleć, ale mam szczęście, że mam to, co mam. Potrzebujemy zachwytu nad tym, co zwyczajne i codzienne. A za tym zachwytem powinna iść prosta wdzięczność Bogu, który za tym wszystkim stoi. Od dłuższego czasu ze swoją wspólnotą spotykamy się na co dzień i kto może, żeby za każdym razem między innymi dziękować Bogu za dobro danego dnia. Taki punkt sprawia, że jeszcze bardziej zaczęliśmy dostrzegać drobne, codzienne działanie Boga w naszym życiu i to, jak jest obecny choćby w rodzinie, szkole i ludziach, których na co dzień spotykamy. Często nie musimy bardzo się wysilać, żeby zacząć być szczęśliwymi. Na początek wystarczy dostrzec to szczęście, które już mamy.